Atividade kampaña eleitorál loron dalima Partidu Fretilin iha munisípiu Ataúro la tuir regras ne'ebé iha, maibé komunidade balu maka lori labarik ki'ik ba asiste kampaña ne'ebé lei bandu. Komisaun Nasionál ba Eleisaun, CNE, hala'o supervizaun ba kampaña Partidu Fretilin iha munisípiu Ataúro, suku Maumeta Vila, tersa-feira, loron 25 fulan Abríl tinan ne'e. Xefe ekipa ofisiál supervizaun eleitorál munisípiu Ataúro, Arnaldo Manuel Cabekas, ba jornalista Televizaun Timor Post hateten, CNE hanesan órgaun independente halo supervizaun ba atividade kampaña partidu polítiku hotu ne'ebé hala'o sira-nia kampaña iha munisípiu Ataúro. No CNE observa atividade kampaña eleitorál Partidu Fretilin nian ne'ebé hala'o iha Ataúro la'o ho di'ak, maibé komunidade balu lori labarik ki'ik sira, enkuantu ida-ne'e lei bandu. Tanba ne'e, CNE sei koordena ho suku no aldeia sira, inklui koordenadór suku sira hotu, atu nafatin la tuir regras no regulamentu ne'ebé iha ona. Ruma durante oras sira laran, dahuluk ha'u sei ko'alia kona-ba ami-nia prezensa iha ne'e, ami nu'udar órgaun ida ne'ebé independénsia, ami órgaun ida ne'ebé independénsia, transparénsia, no independente. Ne'ebé atu ko'alia, iha atividade kampaña hotu-hotu ne'e, ami mak iha, ami mak harus supervizaun ba iha atividade hotu. Ne'ebé ohin mak iha Partidu Fretilin, ha'u komisi iha Ataúro. Enkuantu durante observasaun laran, ami haree, tuir ami observa direta katak iha partisipasaun husi komunidade, eleitores ne'ebé mak balu mai lori ho sira-nia labarik minoridade, katak sira ne'ebé mak lei bandu. Ne'e ita nafatin ko'alia nafatin. Ne'e hanesan atividade primeiru kampaña, ne'ebé kan ita atividade tuirmai kampaña ruma sira-nia sei tun ba iha suku ou iha aldeia sira ne'ebé mak iha, ami nafatin sei koopera ho koordenadór suku sira hotu, nafatin ita la tuir regras ou regulamentu ne'ebé mak No CNE nafatin alerta ba partidu polítiku sira tenke kumpre regras no kalendáriu ne'ebé hetan ona aprovasaun. Karik partidu balu la tuir regulamentu kalendáriu kampaña nian, CNE sei foti medida ba koordenadór partidu sira ne'ebé la kumpre regras. Regras ka kalendáriu ne'ebé maka agora daudaun ita hetan ona aprovasaun. Karik iha partidu A ka partidu ne'ebé mak la kumpre ka regulamentu ka kalendáriu ne'ebé mak iha, ami sei toma medida, ami sei foti, ami sei tun direta, ami sei halo intervensaun, sebelum antes de intervensaun, ami sei aproxima ho líder partidu nian, koordenadór suku sira, karik sira la foti, la iha medida, la iha desizaun ruma, ami sei kontinua nafatin, ami sei para imediatamente atividade ne'ebé mak sira hala'o, karik la tuir regras ruma. CNE nia prezensa hanesan órgaun independente no transparente nafatin hakru'uk ba Konstituisaun ka lei hirak ne'ebé iha ona. Husi Ataúro, Mariquita da Silva, ba Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.